Aldo stay watching from the window. សួស្តីលោកតាគ្នាជួបជាមួយខ្ញុំដល់ទីដែរអញ្ចឹងនៅថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំយករឿងតុក្កតាដល់ឡើងមើលមកសម្រាប់អ្នកគ្នាដែលមានចំណងជើងថា Tangle អញ្ចឹងរឿងនេះនិយាយអំពីតួសេះរបស់យើងដែលនាងមានសក់វីតាមីនអញ្ចឹងអ្នកគាត់ប្រកាសជាឆ្ងល់ថាតើមូលហេតុអ្វីបានជាគាត់មានសក់វីតាមីនអញ្ចឹងរឿងនេះវាកំ plaign ក៏កំ plaign ហើយឈុតដេញចាប់គ្នាទៀតសោតហ្នឹងក៏ល្អមើលទៀតបាទអ្នកនរនេះប្រកាសជាចង់ដឹងថាដេញចាប់រឿងអីអញ្ចឹងក៏បានឆ្ងាយយើងចូលមកដល់សាច់រឿងរបស់យើងតែម្ដងរឿងរបស់យើងគឺនិយាយអំពីមូលហេតុអ្វីបានជាតួប្រុសរបស់យើងនឹងស្លាប់បាត់បង់ជីវិតទេក៏ចូលមកដល់ស្លាប់តែម្ដងបាទអត់ទេតាមពិតរឿងនេះគឺនិយាយអំពីក្មេងស្រីម្នាក់ដែលនាងមានឈ្មោះថា Rapunzel អញ្ចឹងរឿងគឺវាចាប់ផ្ដើមឡើងដំបូងដោយព្រះអាទិត្យនឹងបានបញ្ចេញវេទមន្តមួយដំណក់អញ្ចឹងវេទមន្តនេះក៏បានធ្លាក់ចុះមកលើដីរួចក៏បានដុះចេញជាផ្កាផ្កានេះមានសមត្ថភាពក្នុងការព្យាបាលរបួសឬមួយក៏ព្យាបាលជំងឺគ្រប់ប្រភេទប៉ុន្តែក៏សាប់តែមានស្ត្រីសុំទានចំណាស់ម្នាក់ដែលនាងមានឈ្មោះថា Gothel បាទគាត់នឹងគឺសំខាន់ខ្លាំងណាស់នៅក្នុងរឿងរបស់យើងតែខ្ញុំអត់ទាន់ប្រាប់ពីទួលនីតិរបស់គាត់ទេអញ្ចឹងបន្តមកទៀតបាទអស់រយៈពេលជាច្រើនសតវត្សបើគិតទៅអស់ច្រើនរយឆ្នាំដែរក៏មានអាណាចក្រមួយនឹងបានរីកធំធាត់មានមនុស្សរស់នៅច្រើនមែនទែនហើយសប្តាហ៍នេះគឺប្រជាជនស្រឡាញ់ស្ដាច់ខ្លាំងមែនទែនតែម្ដងប៉ុន្តែគួរឲ្យសោកស្ដាយមែនទែនម្ចាស់ស្ត្រីគាត់ក៏មានជំងឺធ្ងន់ធ្ងរទាំងគាត់នឹងមានផ្ទៃពោះដូច្នេះព្រះអង្គរបស់យើងមានការបារម្ភខ្លាំងមែនទែនអញ្ចឹងហើយប្រជាជននៅក្នុងនគរទាំងមូលក៏បានស្ម័គ្រចិត្តនាំគ្នាស្វែងរករុក្ខជាតិណាក៏ដោយដែលអាចព្យាបាលជំងឺដល់ម្ចាស់ស្ត្រីបានបាទឥឡូវយើងកាត់មកដល់ Mother Gothel ដែលខ្ញុំនិយាយផ្ដើមរឿងមិញហ្នឹងហើយរាប់រយឆ្នាំហើយគាត់នៅមានជីវិតទៀតទេមូលហេតុអីបាទគឺដោយសារតែផ្កាវេទមន្តនេះអញ្ចឹងការវេទមន្តនេះមិនត្រឹមតែព្យាបាលជំងឺឬមួយក៏របួសទេវាថែមទាំងអាចធ្វើឲ្យយើងនឹងមានអាយុអមតៈទៀតផងដោយគ្រាន់តែជាងចម្រៀងមួយបទ Love Clement Glow Let Your Power Shine Make The Clock Rivers Bring Back What Was Mine បើមានវែងទៀតអញ្ចឹងគាត់ទៅជាងអញ្ចឹងគឺគាត់នឹងក្មេងភ្លាមតែម្ដងបន្ទាប់មកគាត់ក៏លឺសូរសម្រុកជើងមនុស្សយ៉ាងច្រើនហ្នឹងអញ្ចឹងគាត់ក៏បានលាក់ផ្កាវេទមន្តរបស់គាត់នឹងវិញតែចៃដន្យអ្វីហ្នឹងគាត់ដើរចេញទៅក៏វាធ្វើឲ្យអាកត្រក់គ្រប់ផ្កាហ្នឹងវារបូតអញ្ចឹងឯទាហាននឹងប្រជាជនហ្នឹងក៏បានប្រទះឃើញផ្កាវេទមន្តនោះពួកគេក៏បានជីកផ្កានោះយកទៅទាំងរឹសដើម្បីដាក់ឲ្យម្ចាស់ស្ត្រីរបស់យើងនឹងផឹករួចហើយគាត់ក៏បានជាពីជំងឺហើយមិនបានប្រមាណថ្ងៃក្រោយមកផងគាត់ក៏បានប្រសូតបានបុត្រីម្នាក់ដែលបុត្រីនោះមានសក់ពណ៌មាសហើយព្រះមេដានិងព្រះបិតារបស់នាងនឹងបានធ្វើមកុដធ្វើអីឲ្យនាងរួចជាស្រេចហើយខ្ញុំប្រាប់ឈ្មោះរបស់គាត់មុនតែម្ដងទៅម្ចាស់ស្ត្រីតូចរបស់យើងមានឈ្មោះថារ៉ាផាន់ហ្សលអញ្ចឹងដើម្បីអបអរដល់ថ្ងៃកំណើតរបស់រ៉ាផាន់ហ្សលនឹងព្រះអង្គគឺគាត់បានដុតគោមយ៉ាងច្រើនបង្ហោះទៅលើមេឃហើយវាពិតជាស្អាតខ្លាំងមែនទែននិយាយទៅគ្រប់យ៉ាងគឺល្អឥតខ្ចោះតែម្ដងប៉ុន្តែនៅយប់មួយអ្នកទាំងអស់គ្នាមាត់ដេកូសែលក៏បានលួចចូលមកក្នុងព្រះរាជវាំងហើយគាត់ក៏បានជៀងចម្រៀងរបស់គាត់ទៀតហើយរួចហើយសាប់តែសក់របស់រ៉ាផាន់ហ្សលនឹងចេញពន្លឺពណ៌មាសហើយសក់នោះក៏បានជួយឲ្យគាត់ទៅជាក្មេងវិញអញ្ចឹងគាត់ក៏បានកាត់សក់នោះយកមកប៉ុន្តែពេលដែលកាត់ទៅសក់នោះគឺលែងមានឥទ្ធិពលអ្វីតែម្ដងអញ្ចឹងគាត់ក៏មានគំនិតមួយគឺលួចរ៉ាផាន់ហ្សលយកទៅចិញ្ចឹមហើយឃុំឃាំងនាងនៅលើផ្ទះយ៉ាងខ្ពស់មួយមិនឲ្យនាងចុះមកខាងក្រោមនោះទេហើយគាត់តែងតែឲ្យនាងជៀងចម្រៀងរបស់គាត់ហើយសក់រ៉ាផាន់ហ្សលក៏បានជួយឲ្យ Mother Gothel នោះចាប់ផ្ដើមក្មេងឡើងវិញហើយជារៀងរាល់ថ្ងៃរ៉ាផាន់ហ្សលតែងតែប្រាប់ម្ដាយរបស់នាងថាជាម៉ាក់ខ្ញុំចង់ចេញទៅក្រៅម៉ាក់ Mother Gothel ក៏បានតបទៅវិញថានៅខាងក្រៅគឺគ្រោះថ្នាក់ណាស់កូនស្រីសបូរទៅដោយមនុស្សអាត្មានិយមមានតែនៅទីនេះទេទើបកូនសុវត្ថិភាពជារៀងរាល់ថ្ងៃរ៉ាផាន់ហ្សលតែងតែឆ្ងល់ថាហេតុអ្វីបានជាឲ្យតែថ្ងៃកំណើតរបស់នាងដឹងតែនាងប្រទះឃើញគោមយ៉ាងច្រើនហោះពេញមេឃអញ្ចឹងនាងអត់ដឹងថានឹងជាគោមទេដឹងតែជាភ្លើងជាផ្កាយអីអញ្ចឹងណាតែតាមពិតទៅនេះគឺជាគោលដៅរបស់ឪពុកម្ដាយប្រកាសរបស់រ៉ាផាន់ហ្សលសោះដោយពួកគាត់សង្ឃឹមថាពេលដែលកូនរបស់គាត់ឃើញគោមអញ្ចឹងហើយកូនរបស់គាត់នឹងត្រឡប់មកវិញអរិយាពេលជាច្រើនឆ្នាំក្រោយមកពេលនេះរ៉ាផាន់ហ្សលរបស់យើងគឺធំពេញរូបពេញរាងហើយសប្តាហ៍នេះនាងមានមិត្តភ័ក្តិរបស់នាងម្នាក់ដែលជាបង្គួយប្រែពណ៌ហើយជារៀងរាល់ថ្ងៃរ៉ាផាន់ហ្សលរបស់យើងគឺធ្វើរឿងដដែលអស់រយៈពេល10ឆ្នាំជាងឯណោះអ្នកទាំងអស់សឹកគិតលោមើលអានសភុក៏អានដដែលគូរូបគូឡើងពេញជាងអស់ហើយអត់មានកន្លែងគូទៀតទេហើយសក់នឹងសិតរាល់ថ្ងៃតែម្ដងឯងមិនមែនខ្លីទេបាទសិតមឹងនឹងហត់មិនទេនេះយីតោបោះជូតធ្វើនំធ្វើទៀននេះគ្រប់បែបយ៉ាងទាំងអស់តែម្ដងនាងតែងតែស៊ូខ្លួនឯងថាតើអង្ការណាជីវិតរបស់នាងអាចស្គាល់ពិភពខាងក្រៅបានបើសិនតែម្ដាយរបស់នាងតែងតែប្រាប់ថាពិភពខាងក្រៅគួរស្ថានៈរហូតអញ្ចឹងនោះហើយឥឡូវនេះនាងកំពុងតែរងចាំពួកឯងចិត្តដល់ថ្ងៃពិធីគូកំណើត18ឆ្នាំរបស់នាងហើយរ៉ាផាន់ហ្សលនឹងចាំមើលពន្លឺភ្លើងជាច្រើនដែលគេនឹងបង្ហោះឡើងទៅលើមេឃទៀតបន្តមកទៀតយើងកាត់មកដល់ក្រុមចោបាទក្រុមចោលួចនៅក្នុងព្រះរាជវាំងតែម្ដងដែលតួពររបស់យើងនេះគាត់មានឈ្មោះថា Flynn ហើយពីអ្នកបងប្អូននេះក៏ជាចោដែរទើបតែធ្វើការជាមួយនឹង Flynn យើងនឹងឯងអញ្ចឹងយើងឃើញថា Flynn របស់យើងបានតោងខ្សែចុះមកដើម្បីលួចមកុដព្រះនាងតូចបាទព្រះនាងដែលបាត់ខ្លួនហ៎បន្តមកនឹងក្រុមតាហានក៏បានប្រើនាំគ្នាធ្វើការដេញចាប់ Flynn រួមជាមួយនឹងពីអ្នកបងប្អូនដែលជាចោនេះពេលនេះយកការបដិរ៉ាផាន់ហ្សលរបស់យើងវិញចិត្តដល់ថ្ងៃខួបកំណើតរបស់នាងអញ្ចឹងនាងសម្រេចចិត្តថានាងនឹងសុំម្ដាយរបស់នាងចេញទៅពិភពខាងក្រៅដើម្បីទៅមើលអាភ្លើងសេចក្ដីដែលតែងតែហោះពេញមេឃថ្ងៃខួបកំណើតរបស់នាងហ៎តាំងចិត្តលើកហ្នឹងណាបន្តមក
nàng có ban tùm lẽ sọ ôi mà đai bọn nàng đai chìa Mother Gozer ni. Nhưng chẳng phải đai mà đai bọn nàng nâng lao mà đọc này càng lơ. Quát mình khoai khoa tới thay chìa bọn bọn Panzer nó không bẩn tụp ở rìa bê rộp chân nàm đi vì mạch. Mình có Mother Gozer có ban ôi Panzer chiến chẳng tấu hay quát nâng sạch sọ tới đồng bè quát nâng thật lòng mà khuyên vinh. Chìm này Panzer nàng dì tao mồm khai hai nàng xua mà đai bọn nàng khai mục khai khổ chẳng nàng có xâm lạch chất xua tha. Mẹ khi nhóm chết chôn khi nhóm chôn trong khói mình đã được phân rõ to từ bên nét con sấy ấy cái y ơi nâng đằng tầm mạng thôi nhập biển đằng ót rồi hai niên còn sầm rạch chật mỏng thay lưỡi thở tan dây mẹ khi nhóm mà dụng đập bằng bay chia mai nhóm trong ỏi mạng chôn khi nhóm tập mơ phơi ho hai kiếm chĩ ngó nát phơi ho nữa từ tan tại bằng ho nó thay cô cầm nát đập bao khi nhóm mẹ chôn khi nhóm tàu kéo ba nọ nét con sấy tàu kéo mình lò tê con tớ kéo con đừng chụp mình hoài kẹo mình đục lá miễn chỉ con miễn ấy tiết bà con chọn sự vật tập hiệp cứ miễn tên nó tì tê vậy tao mà đời cô sẽ cứ quạt chi dâm bằng hai nhà vậy vậy group bạn giang thưa rằng này cái đó Arapanzo rồi bao nhiêu nó cứ khát cho cái Arapanzo các bạn tập lệ từng mục hành vậy thế là ngày mai nhóm nộp tiền các bạn đây rồi hai mà đời cô sẽ quạt các bạn trên tập kéo đầm bay xoay đồ một hộp hai vô mà thưa bị thì chụp liền ở con say rồi bao quạt chẳng tao anh lớn như cắt mà đo cầm trao để bàn rót đuôi mà cột đi với bạn free là bao nhiêu quạt các bạn vật tiền khơi khát tập bán hộp một quạt chẳng ai quạt sao thấy còn ta cu cho móng cu ấy đôi tao ót ấy hay mưa pin nhà ấy nè bố là đôi xoa vậy tôi phải đã bao bốn cái cùi chim mắc mục xoa mỏng bà hồ à, tại mà mua bọc flin đang ta hồ chập bàn lươn, anh lão nít bây giờ buộc cái rót cho rót lang chừng tao có đạp lầu toa, anh chăng flin là bao dương cặp bàn bằng chân mà tệ tha, oi buộc cái thằng pin nước cho ăn co khi tao quạt chỉ nhẹ cho ăn lang từ lứa hay chầm tòng lang tao phải tỏ tiết, hay buộc pin nhẹ nước quạt khai bà khai flin quạt bao chừng tao cặp bàn vô một cột bị flin sân, còn tại bây giờ flin lang tao đo lứa phớt tao có khơi thằng flin nước bàn lùi một cột tao bắt được kia, anh chăng pin nhẹ bong bốn nít bật chim miên cùng nôm cùng cuôn chỉ muốn thằng flin khang mệt tên, chấm nãy flin là bao dương vẫn bây giờ cho đó không brain chăng có khơi thằng tay hiên là boss đại cũng cùng tại đánh tam được kia đánh chót đánh lang chẳng phiền được bao dương có bán thẹn nhẹ chi xe hắn kẹp bị lừa xe bát hay chi xe xỏ ní hay xe xỏ ní ở prom ở phiền được bao dương chi nụ tê hay xe nó có bán đần đam một cột nước bị phiền được bao dương tiết vừa ai một cột nước sẽ từ lời trong chơi nó có bài chưa hay như vậy bị tha xe năng mèn thoa mà đa tên là được gì ấy đừng thay chỉ xe đuôi coi chim mà đứa thế này bảo vì chân là đoạt nạn năng chẳng lẽ đi khi thay đần đam một cột khi nó trong chơi chẳng tốt là hốt đom mè chơi nước bị kẹp bạn cho một cảnh cao bần to mất xe nó có bần to xoay đồ phiền được bao dương tiết được cả hạt khăn mà ấy xe hạt khăn đôi cài năng rìa phiền được bao dương khơi xe trong khai đấy mà quạt nó hồ cả lại buồn chẳng tốt có bàn trọt đầy nước châu không phải hòn nôm chẳng còn có bàn châu buồn nó tì nu bần tai vậy để phơi quạt nhập ở nó cứ cả lại nước miên à kia chấm nát đỏ cả buồn mùi tiết được như này nước phiền được bao dương co sầm ra chất lang từ lứa à kia cả buồn nu bây giờ làm mà đỏ cả lại cầm nọ thấy có sao tai rapan rồi bao dương đặt mà chân năng păng sân lọp chân bà hay rapan rồi quả đai khơi một mình được hết quạt có mơ tha tao mà nú mình chỉ côm đôi mình đai được bạc quạt nâng dễ đẹp mắt tao đọc về mới tao mình chỉ côm mới tết hay có sầm lần mưa một kề mà sầm tú còn sao ta phi nước bạc phải bính đặt một tẻ tiền bần tao mót là pan gió nước chi diêm thôi dạng này cả đó đặt phi được bao giờ nước châu tụt không tu gì tao lơ cung là biết tiếng ngon tại ngon nơi bọc mục bọc mọt kịp đai kịp chừng mình đừng mày tết phi nhớ ngay bần tao bị đại châu tụt không tu rút niềng bật chia sẻ chất khang mình tên hay niềng trong cặp đai được bao niềng hè mà a nhóm cứ khang này cứ nhóm ai quay mà nước ban chẳng nhóm ai chi từ cao ban ấy tao ót mà có tiêm khuôn cặp đai được bao quần chẳng nè bần tao một nước là pan gió được bao giờ cặp ban vật khi mà cốt nếu có ban trộm mà cốt nước mà đã pẹt không có đây bằng cui đây chỉ mình pẹt vào những cái vì các ba ở tây biển pẹt chẳng nghe rồi là phan gió có ban trộm mà cốt nút pẹt từ lưới các ba ô là mồm bắp tay mà đòn bên tàu mốt mà đây là phan gió co mà đòn tia là phan gió co bị nhát đã sao được bọn niên là bay lưới mà đây niên là một hàng lưới vinh bên đây mà đó là phan gió phi diêm prab mà đây là bọn niên thè mà a khi nhôm trong từ cao để xa từ khi nhôm năng a hồn gì chẳng ấy mà đây là phan gió nó tay mình oi côn quan gì rồi phan gió trong prab than niên ban chấp mà nữ in chẳng nên chẳng niên ai chinh được cao ban này mà nữ mình ai cùi khai tê tay hồ tan gì mà đây là bọn phan gió nó khoát đó mà đai nó còn ở trong bàn với con có bàn say sầm lốt ha nè là phan dô đập mẹ con cứ mình ai chinh bị tin đi bàn mua chỉ bất tài mà đông đối chứ nè là phan dô có bàn đọt đai chinh ở bạc tu ở mặt đai niên mơ nụ tê hai niên có bùng vang đàn mà đai bỏ niên tôn dễ hưởng xây tha đang bất khi nhóm trong bạc mạng thật khi nhóm đang trong bàn cả đồ bị xét ngay khô cục nạt khi nhóm cứ cả lỡ bò cu lên chàng á mẹ mà đai là phan dô có bàn tập từ bên tha ngọp ấy cứ lỡ bò nâng bỏ mai tôi tính bay ngay bàn bán nó cốn chứ lỡ mai em trong tôi tính ôi tế tại khi em kết ở nâng viên bà sao chương dương tôi mơ bà cái mày hình chân tình nâng ở nhau mong mà chứ mà đại là phân dỗ hiện quạt kết thả bảo viên mình trong tôi mơ bà cái anh tôi tình nâng ôi mong tình chân đưa sẽ quạt cậu bán bà đam cô nó bọc quạt ôi mơ thay khuôn lên chân tâu hay là phân dỗ nó có chắp đam riêng trong mà hô bà hai chùm đây chùm đốc ôi mà đại là bỏ niên hay quạt nó cậu bán chạy chênh bì tí nụ tâu chùm nách e là phân dỗ rồi bảo dương bánh bì niên niên bàn mà chắp ca chùm mùi nâng phì nơi bà bảo vì chỉ mắc phì lệ ôi bông đằng chừa mai tết khí nè rồi hai nâng là phân dỗ dương cậu bán pra sọt bảo niên nâng chong đây chong chương rồi bảo phì nâng chóp bê đà phì nè bảo dương nhận lăng móc khơi thay chồng sẽ kia cái sọ về ấy cậu về mấy quạt nâng mình cạp hay khát hay là phân dỗ phòng bà hai mục tê
ban mùi xuân tu nâng Rapunzel có ban trên một bằng hai một chân tóc. Flynn được bao dưỡng quạt cái chắp đam lung snare Rapunzel phía mà khơi từ bốn cư xa lãnh phía tay mà đong. Bần tòa mà nâng Flynn quạt ban pra tích nịch được bỏ quạt đại nhà Israel ban châu chơi là hồn nâng đã tờ lơ Rapunzel. Bần tòa Rapunzel mới tạo tật một bọc Flynn đôi chi chùm lại kháng nào ở mình lung snare ấy nụ tê. Nhưng nghe Rapunzel có ban xua tha. Nè Flynn, ta ở lô các mình nôm nữ AFC mọc tiết đó. Flynn có thay quả mình đăng xây thay nổi nà rù nâu tin tí tế cứ quạt khoản kết đánh chấp quạt ọ chùm rứt quạt lăng một tí ni. Nhưng quạt có sắp đam được khơi đo chông mà quạt bắt nhóm nào nè. Rapunzel có bàn tọc bình thay, lúc ai đô mình khơi nụ tê. Flynn còn dậy thay, lúc không có ôm nâng mong. Rapunzel đã mặc tè tiết tàu mà bằng đăng bê. Bê bạch chạy lăng Rapunzel bàn dồn nâng tự lẹ cả lại AFC. Và tòa mòn nâng bà cùi đa chùm rứt Rapunzel nâng đa Flynn ở phía nhạc vinh. Hay lực đi Rapunzel có bàn dậy thay. Nhóm bàn dốc mà quạt bắt lúc lẹ nâu cả lại nâng đà lúc rốt mình khơi chỉ vẫn đứng tay mà đong hỏi lốc mọc tin ít ta lốc trong ban sợ khiêm rứ Flynn có ban tao thầu bên thầy do sợ tao thử sẽ do tập bè ấy khi mà trâu ca tê khi mà ót chuẩn bị tiếp mình khi mà lang mà tin ít trước được phan gió nên hiện nhập a của em mà đang được bỏ niêng tay để prap tham mà nút cục nít trong ban sợ bỏ niêng của sợ niêng bên từ môn nó anh chẳng đọc bè Flynn ở trong ban sợ niêng chẳng niêng của miền cô đào buổi tiết cứ niêng những ban xua tha tao phơi đại ban họ chỉ chờ nít cứ chiều vậy Flynn có ban prap tha anh nâng cứ chỉ côm chẳng được phan gió có ban dạy tha bà sấn lốc chun khi nhom tầm mưa cồn nu khi nhom nâng bậc côn mà côn nâng oi lốc quanh tại bà lốc mình chun khi nhom tao nu té lốc miền tây chấm nai pe rọp khe đọt đom ất mà đong mùi pìa kia ní đang bay xoay rộ mà côn được bà lốc nu anh chẳng phiền được bao nhiêu nâng quạt ót chấm rưỡi hai ba còn đang thơ mày té quạt có sọc chật vô sập tam sụp đây được bà phan zol anh chẳng phiền có ban cho tàu môn ai được phan zol ba lâu như chỉ lướt tim mũi để niêng khéo thả hiền lui chân tần chân tang này mà đai được bà niêng ngọt nâu á pe đây được phan zol cho mà đọt đây đồng bông này tao khi ơi niêng dễ pi sáy chất khăng miền tây tại mà đong vận tay sáy ban phe chẳng niêng còn được khinh tí khi nhom chỉ côn sẽ có tơ lui chân bị tia tang ngọt phép mai thay có sáy hay họ tiệt tàu hủy hết bộ bãi chất wing sáy bãi chất chẳng nè tình chẳng Flynn có tha ở lâu bà sân chỉ niêng khai mà đai niêng đo thân nặng dương từ lập từ wing tàu hay bà côn mà côn ở khi nhom mọc vì đuôi khi miền bẹp quan khi tiệt tê vận tay được phan zol ở tê than niêng trong chân tàu tay niêng khai khó ảnh chẳng nè Flynn còn dậy tha tam bất chịu luôn nó sùng côn cào nó cứ chỉ riêng để tàu thuế ở tại dương bình vây phù nâu lơ lúng ní viên miền miền hưởng lo hồ đấy tay thì miền rửa cọt rừng lo bà cọt những đắt sai tóc bà lo dương sờ bãi chặt tóc bà mình prom sao bà ngồi vậy thay cứ chỉ vật là bà dương nắng đẹp đôi chân nó không cùng chân để chiến đấu panzo có ban sầm là chặt thôi đầm ná từ mưa cồn nu bà lo đi liền những khoa lấy ấy phần tay cô nó là bà Flynn dương với bà quạt trong nó là panzo là bà dương tổ tia đây sờ bù từ đó trường cang là bay ở là panzo khai chân tóc từ lập một tia với nhau một cột ở luôn chẳng chờ mất ta là panzo khai được mũi cọt trong này ss ấy cái ní với bà gì tao cùi khai miền tên khai có cùi khai có play có cùi có play buổi quạt thôi được cay chứ nghe tỏ hạt cho hạt lăng chứng có ban chụp chỉ mùi nâng mặt đỡ cô xe mặt đỡ cô xe còn không tập nhẹ tại ban mùi sống thuốc còn cực thà trong hay là vậy có xe đi cho vẹn đi khi nó nát chinh chứng Rapunzel ban gì tao còn đòi chung một Rapunzel món quạt có tờ lọt một tờ vinh plim plim tay mà đong ở tờ tinh cường cu cùng nuôi ở Rapunzel nuôi tê bây giờ con mà đọc tờ bọc quạt vinh quạt sạch hao côn say bọc quạt ở chlai quạt có ban châu tờ khăn plau sầm ngát rồi hai quạt có tùm lu lăng một khăn lứa ở khơi thà Rapunzel nó lứa tờ nuôi tê quạt có chập đam cho lo khăn mua mau rồi mua cỏ phơi khai chân chớ nè hai quạt có ban khơi ở vây trăng đây là bọc quạt đọc bê quạt tờ mới tao cứ chơi một quạt ở bọc niêng rồi hai quạt có ban tờ khơi như rúp ở bọc Flynn ban gì tao có bọc Flynn nó quạt ban vô rúp thò để kê trong chập luôn quạt nó đã châu tờ không có bọc quạt tiệt chẳng ấy mà đây là bọn Rapunzel nó có bàn vô cầm bắt đừng say thì cùng nón quá á chấm nay Flynn được bao dương mình có bàn non được Rapunzel bao dương châu hàng phật xa được bọc bụi trường cang bây giờ châu mà đây là Rapunzel bao dương sầm lớn khơi một bọc bụi kia tới cuối khai men đôi sầm đây là bọn mà đây niêng dây chẳng á đôi sinh Rapunzel khai khăn về chẳng Flynn được bao dương có bàn prap tha tao tập tè vinh vô mà cột oi nhom cùng khoai khoa pì rương côm rương cao say đâu triều nước có sập từ cầm trường cang từ ở nước chập luôn được bọc Flynn đôi sao từ kia bật bọc cao nè chập luôn được bọc Flynn bàn oi lùi trá nè anh chẳng bụi kia có bàn chập luôn được bọc Flynn hơi tập đằng top được bọc đát hay đôi dương khơi tham miên kia chập hay đây hay chưa được bọc Flynn khang bế Rapunzel có bàn vai ở bẹ miệt thùng nâng băng hơi những con dây thè nhóm mình đang thắt tay đi mình đang ở vai cát lang tay bàn tay khi nhóm trâu ca oi bờm này ní chun khi nhóm tàu mới côm buộc khi nhóm miên cái đây sụp bần pin mũi chỉ vật bắt nhóm tay mà nó thật khi nhóm trong mới côm nữa tao buộc lâu tiếng óc kia khi miên cái đây sụp bần ấy không chỉ vật tê rứ toàn chấn sập ta bẹ miệt thùng nước đa sụp đau một phần rồi hơi qua đường có bàn prap thè tam bắt khi nhóm có miên câu bẩm năng rồi bắt khi nhóm đây cứ khi nhóm trong thưa chỉ nhẹ lên plain bàn tao mà tiếng nó crom chương cang tiếng óc có bàn non kia lên plain tiếng óc kia đây hơi buộc kê mà nẹp nẹp sập tầm miên câu bẩm năng riêng riêng khuôn nẹp khá trong cu rùm chân tàu nẹp khá che bạ che đơn chơi ấy play play tay mà đong á tao buộc cái chiến chóc buộc cái gọi Flynn chiến mà đong Flynn cái thợ chọn chiến nghề và chọn chiến đào pin cùn đó chẳng Flynn có chiến tam đại tao hay sờ bài bên tên còn ông cầm lòng pin nút mà đã được bỏ rập hàng rồi có bán khơi thảo chồng côn say được bao dương là lấu hiền score hiền dây chỉ muốn mà đưa hay tá Flynn nút có sắp tay thì hiền được bắt đánh nước ban châu mà đo cả lại nâng chân hơi nâng Flynn room chỉ muốn rập hàng rồi có bán rồi còn lại buồn bên to mốc bờ rong miệt thôm nâng có bán bạc vì coi ở buộc cái chênh
ហើយគាត់បានប្រាប់ថាពួកឯងទៅស្វែងរកក្រីសបិនរបស់ពួកឯងចោះដូច្នេះហើយពួកគេទាំងពីរនឹងក៏ចូលទៅតាមផ្លូវក្រោយនឹងទៅចំណែកក្រុមទាហានទៅតាមស្វែងរកអត់ឃើញដូច្នេះនឹងសេះស្អីគេនឹងទៀតបាទសេះនឹងគឺដឹងផ្លូវសម្ងាត់របស់ពួកគេហ៎អញ្ចឹងហើយក្រុមទាហានទាំងអស់ក៏បានចូលតាមប្រឡោះប្រហោងផ្លូវនឹងទៅហើយទុកអោយទាហានម្នាក់នេះបាទមើលថែចៅបងប្អូនពីរនាក់នេះអញ្ចឹងធ្វើស្អីកើតបាទចៅនឹងក៏បានវាយទាហានម្នាក់នឹងសម្លាប់បាត់ទៅចំណែកឯ Mother Go Sandwich ក៏បានប្រទះឃើញអប៉ែស្អីគេនេះស្វឹងចេញមកក្រៅគាត់ក៏បានគំរាមសួរថាតើផ្លូវក្រមដីនឹងចេញទៅទីណាឥឡូវនេះ Flynn រួមជាមួយ Rapunzel នឹងដើរចុះដើរឡើងក៏សាប់តែរង្គើដីងាកមើលទៅខាងក្រោយឃើញតែទាហានកំពុងតែដេញពួកគេហើយពេលដែលពួកគេបញ្ញាបញ្ញាចេញមកខាងក្រៅក៏ឃើញថានេះគឺជាជួរយ៉ាងខ្ពស់អញ្ចឹង Rapunzel របស់យើងក៏បានប្រើសក់របស់នាងនឹងយោងទៅកន្លែងម្ខាងទៀតចំណែក Flynn របស់យើងវិញមិនដឹងតែធ្វើយ៉ាងម៉េចយ៉ាងណានោះទេក្រុមទាហានក៏បានធ្វើការវាយប្រហារមកលើ Flynn តែ Flynn បានប្រើខ្ទះវេទមន្តនេះវាយតទល់ជាមួយនឹងទាហាននឹងអញ្ចឹងទៅសន្លប់អស់រលីងលើកលែងតែសេះចម្លែកស្អីគេនេះបាទអើយអ្នកទាំងអស់គ្នាអើយពិតជាខ្លាំងមែនទែនកាន់ដាវធ្វើការវាយប្រហារជាមួយនឹង Flynn Rapunzel ក៏បានប្រើសក់របស់នាងដើម្បីតោង Flynn មកអញ្ចឹងណាហើយវេះបងប្អូនពីរនាក់នេះចង់សម្លាប់ Flynn អ្នកមានគំនុំខ្លាំងណាស់តែសំណាងល្អ Flynn របស់យើងនឹងរត់រួចខ្លួនចំណែកសេះស្អីគេនេះវិញបាទឆ្លាតមែនទែនវាក៏បានធាក់ឈើយ៉ាងធំនឹងឆ្លងមកកន្លែងរបស់ Rapunzel Rapunzel ក៏បានបញ្ញាបញ្ញាហក់ពីទីនោះវេះនឹងសេះនឹងខំសក់ជាប់ទៀតបាទបន្តមកនឹង Flynn រួមជាមួយ Rapunzel ក៏បញ្ញាបញ្ញាដើម្បីរកផ្លូវចុះទៅខាងក្រោមប៉ុន្តែក៏បង្កឲ្យមានជាការបាក់ឈើបាក់ទំនប់នឹងអញ្ចឹងទៅទឹកក៏ខ្ទាតមកយ៉ាងសាហាវតែម្ដងដូច្នេះពួកគេក៏បញ្ញាបញ្ញារត់ចំណែកឯទឹកនោះក៏បានបុកថ្មយ៉ាងធំហើយបានខ្ទប់នៅផ្លូវចូលដែល Rapunzel ឬជាមួយនឹង Flynn នឹងកំពុងតែពួនដូច្នេះពេលនេះពួកគេមិនអាចរកផ្លូវចេញបាននោះទេ Flynn ក៏ព្យាយាមឈ្មោះទឹកទៅរកកន្លែងណាថាមានផ្លូវចេញអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែដោយសារតែវាល្ងឹតខ្លាំងពេកដូច្នេះពិបាកក្នុងការដោះស្រាយណា Rapunzel ក៏ចាប់ផ្ដើមបន្ទោសខ្លួនឯងថាហេតុអ្វីមិនស្ដាប់សម្ដីរបស់ម្ដាយខ្លួនគុំអីមិនមានរឿងនេះកើតឡើងនោះទេបន្តមកនឹងមុននឹងពួកគេគិតថាប្រហែលជាពួកគេលង់ទឹកស្លាប់អញ្ចឹងក៏សម្រេចចិត្តនិយាយរឿងអាចកំបាំងប្រាប់គ្នាទៅវិញទៅមកអញ្ចឹងណាដោយ Flynn ប្រាប់ថាតាមពិតឈ្មោះគាត់ពិតនឹងឈ្មោះ Eugene ដែល Rapunzel ក៏បាននិយាយថាតាមពិតទៅសក់របស់ខ្ញុំគឺជាសក់វេទមន្តគ្រាន់តែនិយាយចឹងភ្លាមនាងក៏នឹកឃើញសក់វេទមន្តអញ្ចឹងពេលដែលខ្ញុំច្រៀងសក់ខ្ញុំនឹងភ្លឺអញ្ចឹងយើងប្រកាសជាអាចនឹងរកផ្លូវចេញឃើញដូច្នេះហើយ Rapunzel ក៏បានបញ្ញាបញ្ញាច្រៀងអញ្ចឹងទៅសក់នាងឡើងភ្លឺចិញ្ចាច Flynn ក៏មានការភ្ញាក់ផ្អើលដោយសារតែគាត់មិនដែលឃើញសក់វេទមន្តអញ្ចឹងណាតែយ៉ាងណាក៏ដោយគាត់ក៏បញ្ញាបញ្ញារកផ្លូវចេញដែរពួកឯងនឹងចិត្តអស់ដង្ហើមហើយរួចហើយពួកគេក៏បានចេញមកខាងក្រៅដោយសុវត្ថិភាពចំណែក Emma the Gossel វិញក៏កំពុងតែជួយចាំចាក់សម្លាប់ Flynn អញ្ចឹងដើម្បីយក Rapunzel ទៅផ្ទះវិញតែក៏សាប់តែប្រទះឃើញបងប្អូនចៅពីអ្នកនោះទៅវិញអញ្ចឹងឯងគាត់ក៏មានគោបំណងប្រើល្បិចទៀតហើយបាទល្បិចពេញខ្លួនតែម្ដងគាត់ក៏បានប្រគល់មកុដនោះទៅឲ្យពីអ្នកបងប្អូននោះហើយនិយាយថាយើងមានរង្វាន់លើសពីមកុដនឹង1000ដងទៅទៀតអញ្ចឹងបងប្អូនចៅពីអញក៏និយាយថាអូរង្វាន់នេះគេ Mother Gossel ក៏បាននិយាយថាសងសឹក Flynn អូអញ្ចឹងពីរនាក់នេះសប្បាយចិត្តមែនទែនព្រោះពួកគេគុំជាមួយនឹង Flynn ខ្លាំងណាស់ចំណែកឯ Flynn វិញបាទពេលនេះយើងឃើញថា Rapunzel ចង់ព្យាបាលរបួសឲ្យ Flynn អញ្ចឹងនាងក៏បានប្រើសក់របស់នាងឲ្យច្រៀងអញ្ចឹងទៅសក់នោះក៏បានព្យាបាលរបួសឲ្យ Flynn អញ្ចឹងណាហើយ Flynn គាត់ឡើងកាលថាមិនដែលឃើញសក់វេទមន្តអញ្ចឹងដល់ពេលឃើញនឹងគាត់ភ្ញាក់ផ្អើលអីអញ្ចឹងទៅដល់ឲ្យ Rapunzel ក៏បានប្រាប់ថាម្ដាយរបស់ខ្ញុំនិយាយថាការពីក្មេងគឺមានមនុស្សគ្រប់គ្នាចង់បានសក់របស់ខ្ញុំខ្លាំងណាស់ហើយពួកគេនឹងក៏បានកាត់សក់របស់ខ្ញុំតែដល់ពេលកាត់ទៅសក់របស់ខ្ញុំនឹងប្រែមកជាពណ៌ត្នោតហើយលែងមានពលដូចមុនទៀតហើយអញ្ចឹងរបស់មានតម្លៃបែបនេះគួរតែថែរក្សាដូច្នេះហើយបានជាម៉ាក់របស់ខ្ញុំមិនដែលឲ្យខ្ញុំចេញមកខាងក្រៅទេគឺនៅក្នុងផ្ទះនឹងរហូតតែម្ដងអញ្ចឹង Flynn ស្ដាប់ទៅគឺជីវិតរបស់ Rapunzel នឹងពិតជាពិបាកខ្លាំងមែនទែនដូចជាប់គុកអត់អញ្ចឹងអញ្ចឹងហើយ Flynn ក៏បាននិយាយថាហេតុអ្វីបានជាគាត់នឹងដាក់ឈ្មោះ Flynn អញ្ចឹងនិយាយប្រាប់គ្នាទៅវិញទៅមកគឺសម្ងាត់អញ្ចឹងណាតាមពិតដំបូងឡើយនឹង Flynn របស់យើងក៏មានឈ្មោះ Eugene តែដល់ពេលគាត់ក្មេងកំព្រាហើយគាត់បានអានសៀវភៅតាក់ទងអ្នកក្លាហាន Flynn អញ្ចឹងទៅឃើញថា Flynn នឹងគឺអ្នកមានបរោះខ្លាំងក្លាចេះវាយគ្នាចេះអីអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែគាត់មិនមែនចោលដូចជា Flynn សពថ្ងៃនេះទេហើយដោយសារតែជីវិតគាត់ជាក្មេងកំព្រាក្រពេកអញ្ចឹងគឺមានតែការលួចនឹងប៉ុណ្ណោះដែលអាចជួយគាត់បាននេះជាការគិតរបស់គាត់ណាតែ Rapunzel ក៏បាននិយាយថាខ្ញុំគិតថាលោកមានសមត្ថភាពដែរបើសិនជាលោកធ្វើការងារអីផ្សេងៗខ្ញុំគិតថាប្រកបជាជោគជ័យ Flynn របស់យើងគាត់ក៏រៀងស្ដាយក្រោយដែរហើយគាត់ក៏បានសម្លឹងឃើញមុខរបស់ Rapunzel ដ៏ស្អាតស្អាតអញ្ចឹងទៅគាត់ក៏អៀនដូច្នេះគាត់ក៏និយាយថាខ្ញុំទៅរកអស់សិនអញ្ចឹងក្នុងកំឡុងពេលនោះMother Gossel ក៏បានបង្ហាញខ្លួនជាមួយនឹង Rapunzel ហើយគាត់ក៏ចង់បបួលកូនស្រីរបស់គាត់ទៅវិញតែ Rapunzel និយាយដាច់ខាតថាអត់ទេម៉ាក់ខ្ញុំចេញមកខាងក្រៅគឺខ្ញុំមានសុវត្ថិភាពខ្ញុំបានជួបរឿងផ្លាច់ផ្លាច់ជាច្រើនហើយខ្ញុំក៏រៀនចានដែរខ្ញុំអត់ចង់ទៅផ្ទះវិញទេ Mother Gossel ក៏បាននិយាយថាកូនមិនជឿម៉ែឯឡូនីកូនយកមកុដនេះទៅឲ្យអប៉ែ Flynn នឹងទៅ Flynn វានឹងបោះបង់កូនឯងចោលព្រោះម៉ែដឹងច្រើនជាងកូនម៉ែមិនបង្ខំកូនទេអញ្ចឹងកូនធ្វើរឿងនេះដោយខ្លួនឯងចោះយកមកុដនេះទៅឲ្យ Flynn ចោះអញ្ចឹងរួចហើយ Mother Gossel ក៏បានចាក់ចេញពីទីនោះទៅព្រាមនោះ Flynn នឹងគាត់ក៏បានត្រឡប់មកវិញអញ្ចឹងឯនេះពីអ្នកបងប្អូនដែលជាចៅរួមជាមួយនឹង Mother Gossel កំពុងតែខ្លាមើលពួកគេ
hay mà đời của sếp ban prap pi nạ bong pon đai chi chong tha tâu tae rong cham ka rong cham kư nung thua khoy mruh jeung chok chay lúc prực lang jeung ko khoeng tha sếp chomlai sai kin nung kư ban svaing rok friend robas jeung khoeng hay hay ko chong chap khluon robas friend jeung ta oy toap oy ta hien ing chang na pontae rapanzol ko ban chuay hay kon tae rapanzol bong hai muk phliem sếp nung ko sngop arong phlet rapanzol ko ban thua ka sna som dol sếp nung tha អូលោកបងសេះអើយវាជិតដល់ថ្ងៃខួបកំណើតរបស់ខ្ញុំហើយខ្ញុំចង់ពឹងឲ្យបរិសុទ្ធអ្នកនេះជូនខ្ញុំទៅមើលគោមហើយបន្ទាប់ពីមើលគោមហើយរួចគឺបងសេះឯងចង់ចាប់គាត់យោទនាចង់ទៅគឺខ្ញុំមិនខ្វាត់នោះទេអញ្ចឹងស្រាប់តែសេះនឹងយល់ព្រមជាមួយរ៉ាន់ហ្សូលបាទហ្វ្រិនរបស់យើងគាត់ក៏ភ្ញាក់ផ្អើលដែររួចហើយពួកគេទាំង2នាក់ទាំង3នាក់នឹងក៏បានបន្តដំណើរទៅកាន់ព្រៃជ្រៀងហើយធ្វើដំណើរតាមផ្លូវយាយពួកគេនឹងឆ្លុះគ្នារហូតតែម្ដងប៉ុន្តែបាទបង្គួយរបស់រ៉ាន់ហ្សូលតែងតែហាមឃាត់ពួកគេរហូតអញ្ចឹងពេលនេះឃើញរ៉ាន់ហ្សូលបានចូលមកដល់ក្នុងព្រៃជ្រៀងឃើញមនុស្សច្រើនយ៉ាងហើយប៉ុន្តែសក់របស់នាងហាក់ដូចជាពិបាកឲ្យនាងធ្វើដំណើរខ្លាំងមែនទែនកិច្ចតលិចកិច្ចតកើអញ្ចឹងណាដូច្នេះហ្វ្រិនរបស់យើងក៏មានគំនិតមួយគឺឲ្យក្មេងស្រីប្រមាណអ្នកនេះក្រងសក់ឲ្យរ៉ាន់ហ្សូលចំណែកអេហ្វ្រិនរបស់យើងវិញបាទគាត់សម្លឹងឃើញរ៉ាន់ហ្សូលទៅគឺគាត់ឡើងភ្ញាក់ព្រឺតែម្ដងណាបន្តមកទៀតរ៉ាន់ហ្សូលក៏បានប្រទះឃើញរូបព្រះនាងតូចដែលបានបាត់ខ្លួនហើយមានអារម្មណ៍ថាមើលទៅដូចជាស្រៀងខ្លួនឯងមិនឯងតែនាងក៏អត់ចាប់អារម្មណ៍ដែរក្រោយមកទៀតនឹងរ៉ាន់ហ្សូលរបស់យើងក៏បានរួមដូច្នេះនឹងគឺគ្រប់គ្នាទាំងអស់សប្បាយរីករាយមែនទែនតែម្ដងណាគ្រាន់តែរ៉ាន់ហ្សូលមួយចូលរួមគឺគ្រប់គ្នាក៏រួមតាមដែរទៅបន្តមកទៀតរ៉ាន់ហ្សូលរបស់យើងក៏បានគូគំនូររូបព្រះអាទិត្យចឹងរូបព្រះអាទិត្យនឹងគឺតំណាងឲ្យទង់ជាតិនៃនគរនឹងទាំងមូលអញ្ចឹងណាហើយទឹកដៃរបស់នាងគូពិតជាស្អាតខ្លាំងមែនទែនបន្តមកទៀតរ៉ាន់ហ្សូលរបស់យើងធ្វើរឿងប្លែកៗជាច្រើនដែលនាងមិនធ្លាប់បានធ្វើពីមុនតែធ្វើឲ្យនាងសប្បាយខ្លាំងមែនទែនតែម្ដងអស់ពីសប្បាយរួចអញ្ចឹងហ្វ្រិនរបស់យើងក៏បាននាំរ៉ាន់ហ្សូលជីទូករ៉ាន់ហ្សូលនិយាយថាខៃនាំខ្ញុំទៅមើលគោមហីហ្វ្រិនក៏បាននិយាយថាទីតាំងនេះហើយគឺជាទីតាំងដែលមើលគោមស្អាតបំផុតក្រោយមកយើងកាត់មកដល់ព្រះអង្គម្ចាស់រួមជាមួយម្ចាស់ស្ត្រីវិញនិយាយទៅពួកគាត់ទាំងពីរអ្នកគឺកំសត់ខ្លាំងមែនទែនអ្នកទាំងអស់គ្នាជារៀងរាល់ឆ្នាំហើយអស់រយៈពេល18ឆ្នាំហើយគឺគាត់តែងតែបង្ហោះគោមនៅថ្ងៃដែលកូនស្រីរបស់គាត់នឹងប្រសូតទោះបីជាកូនស្រីរបស់គាត់មិនត្រឡប់មកវិញក៏ដោយក៏គាត់នៅតែបន្តធ្វើវាជារៀងរាល់ឆ្នាំដែរអញ្ចឹងពេលដែលគាត់បង្ហោះទៅប្រជាជនទាំងអស់ក៏នាំគ្នាដុតគោមរបស់ពួកគេនឹងរៀងខ្លួនដែរវាក៏បង្កជាពណ៌ដ៏ស្អាតតែម្ដងអញ្ចឹងនេះគឺជាលើកដំបូងដែលរ៉ាផាន់ហ្សូលរបស់យើងនាងបានឃើញគោមនេះនៅជិតខ្លួនរបស់នាងដល់ថ្នាក់នេះចំណែកអេហ្វ្រិនផងដែរគាត់ក៏សម្លឹងមើលមុខរបស់រ៉ាផាន់ហ្សូលយើងនឹងគឺមិនដាក់ភ្នែកនោះទេឡើយប្រហែលជាលងស្នេហ៍គេនឹងពិតប្រាកដហើយរ៉ាផាន់ហ្សូលក៏បានយកមកុដនោះមកឲ្យហ្វ្រិនរបស់យើងតែហ្វ្រិនរបស់យើងហាក់ដូចជាលែងចង់បានអ្វីទេព្រោះជីវិតរបស់គាត់នឹងគាត់ចោលប៉ោឡែអស់រយៈពេលយូរមកហើយតែបន្ទាប់ពីគាត់បានជួបជាមួយនឹងរ៉ាផាន់ហ្សូលទៅធ្វើឲ្យគាត់មានការកែប្រែលែងចង់ធ្វើជាចោលអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងទាំងសងខាងឃើញថាទេសភាពស្អាតស្អាតអញ្ចឹងក៏បង្កជាភាពរ៉ូមែនទិកទៅឲ្យពួកគេទាំងពីរនាក់អញ្ចឹងពួកគេនឹងក៏ចង់ថើបគ្នាប៉ុន្តែក៏សាប់តែហ្វ្រិនរបស់យើងនឹងគាត់ប្រទះឃើញបងប្អូនប្រុសពីរនាក់ដែលជាចោលតាមគាត់នឹងហ៎អញ្ចឹងគាត់ក៏សម្រេចចិត្តធ្វើរឿងមួយដល់ឲ្យរ៉ាផាន់ហ្សូលនៅចាំគាត់នៅទីនេះសិនហើយគាត់នឹងយកមកគុតនោះទៅឲ្យពីរនាក់បងប្អូនឲ្យសុំទោសទទួលកំហុសអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែពេលដែលទៅដល់ទៅក៏សាប់តែពីរនាក់បងប្អូននោះវាយឲ្យហ្វ្រិនរបស់យើងនឹងសន្លប់ហើយជំនះរ៉ាផាន់ហ្សូលរបស់យើងវិញខំចាំហ្វ្រិនអត់ចង់ឲ្យដូចសម្ដីរបស់ម្ដាយរបស់ខ្លួនប្រាប់អីអញ្ចឹងណាបន្ទាប់មកក៏ឃើញស្មោលដើរមកស្មានតែជាហ្វ្លីនតែអត់ទេគឺជាពីអ្នកបងប្អូននោះសោះអញ្ចឹងពីអ្នកបងប្អូននឹងក៏បាននិយាយថាហ្វ្លីនបញ្ជាឲ្យយើងមកយកសក់នាងសក់នាងមានតម្លៃជាងមកុដទៅទៀតហើយហ្វ្លីននោះជិះទូកទៅបាត់ហើយហើយដល់ពេលរ៉ាន់ហ្សូលសម្លឹងមើលទៅឃើញអញ្ចឹងមែនថាហ្វ្លីននឹងដូចកំពុងតែជិះទូកចាក់ចេញទៅអញ្ចឹងធ្វើឲ្យនាងឈឺចិត្តខ្លាំងមែនទែនណាហើយដល់ពីអ្នកបងប្អូនចោលនឹងចង់ចាប់រ៉ាន់ហ្សូលអញ្ចឹងរ៉ាន់ហ្សូលក៏បានរត់តែសំណាងល្អម្ដាយរបស់រ៉ាន់ហ្សូលក៏បានមកវាយពីអ្នកចោលនឹងឲ្យសន្លប់ទៅហើយក៏បញ្ញាបញ្ញារត់ចាក់ចេញពីទីនោះតែដំបូងរ៉ាន់ហ្សូលចង់ចាក់ចេញទេតែបន្ទាប់ពីឃើញម្ដាយរបស់ខ្លួននៅតែបើកដៃចាំទទួលអញ្ចឹងនាងក៏គិតថានាងទៅតាមម្ដាយនាងទៅតែតាមពិតហ្វ្រិនរបស់យើងគឺគាត់មិនមែនរត់ទេអ្នកទាំងអស់គ្នាគឺពីអ្នកបងប្អូននឹងវាយឲ្យចងខ្សែជាប់ទូកអញ្ចឹងទៅឥឡូវនេះក្រុមទាហានក៏បានចាប់ហ្វ្រិនរបស់យើងចូលទៅក្នុងគុកចំណែកអេសេះដ៏ស្មោះស្ម័គ្រនេះវិញបាទនៅចាំរ៉ាផាន់ហ្សូលរួមជាមួយនឹងហ្វ្រិនអញ្ចឹងតែដល់ឃើញគេចាប់ហ្វ្រិនបាត់រ៉ាផាន់ហ្សូលខ្លួនក៏មានការបារម្ភអេសេះចេះហ៎បាទចំណែកហ្វ្រិនក៏បារម្ភជាមួយនឹងរ៉ាផាន់ហ្សូលខ្លាំងមែនទែនប៉ុន្តែវាក៏ដល់ពេលដែលហ្វ្រិនរបស់យើងត្រូវគេយកមកប្រហារជីវិតហើយចំណែកអេរ៉ាផាន់ហ្សូលក៏ប្របាក់ចិត្តដូចគ្នាតែម្ដាយរបស់ខ្លួនខំនិយាយថាហ្នឹងហើយមិនជឿម៉ែទេដូច្នេះនាងក៏បានដេកប្របាក់ចិត្តក្នុងបន្ទប់អញ្ចឹងទៅក៏សម្លឹងមើលរូបគំនូរដែលនាងគូពេលសម្លឹងចុះសម្លឹងឡើងនាងក៏មានអារម្មណ៍ថារូបគំនូរដែលនាងគូទាំងប្រមាណគឺសុទ្ធតែមានរូបព្រះអាទិត្យហើយរូបព្រះអាទិត្យហ្នឹងគឺតំណាងឲ្យទង់ជាតិហើយទង់ជាតិហ្នឹងគឺជាទង់ជាតិនៃអាណាចក្រដែលនាងទើបតែទៅលេងបាញ់មិញហ្នឹងឯងអញ្ចឹងនាងឆ្ងល់ថាម៉េចក៏នាងគូវាចេញរួចនាងក៏បានសម្អាតសម័យដល់ភីលភីលឃើញឪពុកម្ដាយរបស់នាងសម្លឹងមើលនាងអញ្ចឹងណាហើយនាងក៏បានប្រៀបធៀបមុខរបស់នាងជាមួយនឹងព្រះនាងដែលបាត់អញ្ចឹងទើបនាងដឹងថាតាមពិតទៅនាងគឺជាព្រះនាងតូចដែលបានបាត់ខ្លួននឹងឯងបន្ទាប់ពីដឹងគឺរ៉ាផាន់ហ្សូលរបស់យើងពិបាកទទួលយកមែនទែននិយាយទៅគេឃុំខ្លួនអស់រាប់ឆ្នាំគឺដើម្បីតែប្រើសក់របស់ខ្លួនសោះចំណែកអេហ្វ្រិនរបស់យើងវិញឥឡូវយើងឃើញថាហ្វ្រិនរបស់យើងគេយកទៅប្រហារជីវិតចឹងគាត់ក៏បានប្រទះឃើញបងប្អូនពីរអ្នកចោលនឹងក៏ត្រូវបានគេចាប់បានដែរអញ្ចឹងគាត់ក៏បានគម្រាមសួរថាតើរ៉ាផាន់ហ្សូលនៅទីណា
bà đó bị nhãn có ban tóc từ bên tha đòi xa tay lục dây chạm nhãn nuôi chỉ nhẹ thôi đương từng olite vụ ấy dương mà đăng tê trong này Rapunzel wing bị nhìn những ban chơi mặc to tôi chỉ muốn đứng mặt đỡ có xe lay nhưng có ban để dây từng rương từng để những ban đăng tay của ban tha nhưng cứ chỉ những đẹp bạn nu mà đỡ có xe cả tháng cô dây sẽ nâng khó hay ấy tan dây lấy nhỉ bên ta Rapunzel nhưng chắc bà lo mệt tên nhưng thành nhưng đừng rót rò bùm đại bảo nhưng đôi chân này hỏi mà đỡ có xe cả chắp đam chinh cho cô được bảo quạt ấy nhưng mà đăng thạch quạt đừng thưa với mà lơ Rapunzel lưu tê trong này Efrin được bao nhiêu mấy quạt kia vô tàu hai chỉ có sắp để sang chồng mày có thuyền nâng bật chậm lại khang lẽ rồi thời tạm bật nâng cư chỉ cầm được bảo phụ trường càng sau ban mà chui quạt chăng cầm trường càng có ban chặt tại hiền mà đón mà nẹt hay nom khnhi chui friend được bao nhiêu chạy trình bị tin nâng chăng nè chăng miền tèn pù này để quạt che lên xịt lên anh chẳng hay miền nẹt chui bộc nẹt chui ban nhìn chăng tàu hay đọp trên một khăn cào chăng có bật khơi tham miền tại hiền tràn khang mình đen tại mà đón được chỉ hay phụ kiến có ban nom khnhi chuan ăn tết này sủng dục ở friend được bao nhiêu hot trên một khăn cào chỉ một lời xe anh chăng lượng nít nẹt để chui friend được bao nhiêu nâng cư chỉ xe nâng ai mà xe nâng có tại hào cầm trường càng ôi mà chui friend nó hay xe nước có ban chui slong từ bộ slong ai đọp chui friend được bao nhiêu ôi bình nhã mà chui rapunzel chẳng nè, bên tàu mất phim được bao nhiêu cậu ba một đợt tiền Rapunzel, hai Rapunzel chẳng tốc cái sắp tay tụm lẽ sọ chọc mọc, chẳng phim cậu ban tòng sọ Rapunzel lang tụm này càng lớn, rồi thấy mà đời của sếp cậu ban chặt phim được bao nhiêu mũi cầm bắt, mũi trăng bật phoa tang cầm oai miên ở nè, đang anh chẳng nè, bên tàu mất tiền mà đời của sếp cậu trăng chặt Rapunzel tận nó bắt tay thay đầm bay lẽ khuôn bắt tỏ tiết, bên tay Rapunzel mình phồng tàu nuôi tê, niêng dây tha, tòa tàu oai niêng chia ba lần chui chỉ bớt được bao phim sân được niêng prom tàu chỉ mũi, mà đời của sếp cậu cất hàng. chui từ món tới bụi bụi kê phải đồ tiền nâu từ đài chẳng nè mình tái chặt chụp bạn ở phim bao nhiêu nâng chụp đài chụp chương Disney đã phan rồi các bạn pra sợ được bao nhiêu hay trong chương chụp riêng đầm bay ở chia ba phim chẳng tàu mình tái phim bao nhiêu giấy tha bớt sân chia được phan rồi nó tái bẩn to từ đuôi nó chỉ muốn nâng mặt đời của xe tiết niêng bị đôi chia bẩn đuôi slap chẳng anh chẳng phim bao nhiêu các bạn dục ông bay cảnh chọn nuôi dục một cắt sợ được bao phan rồi chao Disney sợ nuôi các bạn pray tôi chỉ bỏ thau ri em mặt đời của xe có pray tôi chỉ chặt tụt trôm đôi chia chẳng chẳng nè rồi hai bằng cui được bao phan rồi các bạn tòng sợ thưa ở giấy chặt nuôi quạt tẹt chướng lại cho một hàng cầm hai co rồi lấy tàu chỉ phe phong bà tàu trong này Flynn là bao dương vĩnh cư và hai chị tàu sập bạch bằng chỉ vật trong tay bình hai đời xa tại niên khmien sợ sẹo chia ba tia tê đối với nhà phan gió miền tây thực này trong coi bảo niên tạo từ lời mốc ở bảo Flynn chẳng thực này nó cứ vì miền đông sau về từ muốn bảo tham một pool bẹt tết chẳng ngay tham một pool nút của ban bình chính bình lưu đại smay dạng ở cha hai co thua ở Flynn là bao dương miền chỉ vật mà đòn tiết ô lôi khang mình tên bảng bên to mà tiết là phan gió là bao dương nó có ban nát chu bẹt đa là bảo khluôn chẳng nghe trong này bẹt đa bình to bình sau côn say đã bắt luôn trộm một viên bùa quạt nó pay off bây để bùa quạt bằng phi tàu sầm lần khơi mưa được pan gió cứ quạt mưa đăng tay mà đong thả đi cứ chỉ côn được bắt quạt rồi hỏi bùa kế có ban off kia giang sẽ được mua tay mà đong được kia khăng nè hai phim được bao nhiêu cái tàu ban tre mẹ đá chập off được kia côn xa nè anh chân bên toa bị nung máu cứ kê miên bị khi chụp liêng mui ở tận ở nó hay sờ bái khăng mình tay mà đong chân cầm chân càng thì ngón cứ chỉ nhẹ sầm đánh hai được pan gió được bao nhiêu nó cứ chia bẹt niêng để kê cho chất đang sờ lại trộm ăn khăng mình tên trong này phim được bao nhiêu anh quạt ban cài prai cầm hoa được bắt quạt lên phơi chỉ chào tiệt ai hay quạt cọ bàn xong rồi phan rồi bao dương riệp ca hai đường bao dương cứ chóp tiếng rỉ đi chẳng người ní coi cho bằng hai nhiều dương khơi thè dương cạn một chim mà nu ru nồng kệ đá dương cua tập chim xạ là bong thưa vậy thay vì pru miên tất cả chu pành nhà đòi toa tê từ thưa ôm nu dương riêng chặt đa sai pành nhà nu hai khai tôi chim mà nu thôn bình linh chẳng người bao dương cứ miên tai panang ở con chụp ca tu sửa bao đời ở kia complete chiếc sập cài đã cả nắng nay bây từ tôi làm việc ở thay toàn chất được chia kênh bật xong mà còn sống như bê